Greetings of the day. I, Chavi Gupta, welcome you all in today's session. In the previous session, we have discussed about topics related to liquid state and gaseous state. Now we will do some more topics, that is evaporation over here. But before beginning, I want you to understand some terms, that is what is boiling and what is latent heat of vaporization. Now, what is boiling? Your mama used to say that please boil the water or please heat the water. Both the terms are different, that is boiling and heating. Both the terms are different. Now, what is boiling first? Boiling क्या होता है? Boiling is like when you keep water in a pan and switch on the flame. What will you observe? That it starts appearing bubbles. Bubbles start appearing. Bubbles आ रहे हैं आपके. When the bubbles are appearing, that means it has reached some particular temperature. So that particular temperature is known as boiling point. So when a substance reach its boiling point and shows the bubble formation, it is known as boiling. Means the substance has boiled up. So that means it is a rapid vaporization of a liquid. That means it is a rapid vaporization of a liquid. Vaporization of a liquid means that it has converted its state from liquid to gas. Now, which occurs when a liquid is heated to its boiling point. The same I have explained, that when a substance reaches to its boiling point, then only bubbles will be formed. So the temperature at which the vapor pressure means vapors का जो pressure है वो equal हो जाएगा pressure exerted by the liquid and the surrounding atmosphere. मीन्स जो आसपास का सराउंडिंग एटमॉस्फेयर है और जो प्रेशर लिक्विड एक्सर्ट कर रहा है, जब वो दोनों प्रेशर इक्वल होंगे तभी आपका बॉइलिंग पॉइंट रीच होगा एंड उस केस में आपका बॉइलिंग टर्म कहलाएगी. बट नाउ द सेम टर्म इज योर मदर यूज टू से हीट द वाटर. So what is heating? Heating means you just keep a pan full of water and for 20 to 30 seconds. In 20 to 30 seconds the water does not show the formation of bubbles. In that case it is known as heating. So boiling shows the formation of bubbles by reaching its boiling point. But heating does not show the formation of bubbles. It just like the surface gets heat up and show you some vapor states. Now, what is latent heat of vaporization? Latent heat of vaporization means when we talk about boiling. When we talk about boiling, what will happen? It reaches to its boiling point. Now, when it reaches to its boiling point, it can absorb more and more heat. It is absorbing more and more heat, but still there is no change in the temperature because it has reached the boiling point. So at that point of time it is known as latent heat of vaporization. Means the extra amount of heat that has been acquired by the vapor state. The extra amount of heat that has been acquired by the vapor state, but there is no change in the temperature. दिस इज इन जनरल टर्म कि आपको समझाने के लिए हम आपको जनरल टर्म्स बता रहे हैं. बट वॉट इज द डेफिनेशन ऑफ लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन इज दैट इट इज़ अ फिजिकल प्रॉपर्टी फॉर सब्सटेंस. इट इज़ डिफाइंड एज द हीट रिक्वायर्ड टू चेंज 1 मोल ऑफ लिक्विड. 1 मोल ऑफ लिक्विड को चेंज करने के लिए एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट, सी बॉइलिंग पॉइंट पे अंडर स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर. आप एक स्टैंडर्ड एटमॉस्फेरिक प्रेशर ले रहे हैं, उस पर आपको जब एक लिक्विड को हीट करना है, उसको वेपर स्टेट में कन्वर्ट करना है. बट एट इट्स बॉइलिंग पॉइंट इट इज़ नोन एज लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन एंड इट इज एक्सप्रेस्ड एज किलो जूल पर kg. किलो जूल इज योर यूनिट फॉर calories and kg is for the amount you have taken. But in detail we will talk about it later. You have some usage for the term, so I am explaining over here. Now next term is your evaporation, which is our main topic. Now what is evaporation? It is a type of vaporization that occurs on the surface of a liquid. जो liquid के surface पर है. Why? Because we are heating. Why? Because we are heating. So when we are heating, that means evaporation is taking place.
Clear? We are not boiling, we are heating. Now, for example, the water changes to water vapor. Water vapor में convert हो रहा है when you heat it. जब आप उसे heat करें तभी water vapor में convert हो रहा है, but from the surface only, not from the bottom. Same example you have that when we keep wet clothes in the sun rays, हम जब सन की रेस में क्लोथ्स को ड्राई करने के लिए रखते हैं तो what will happen? It will evaporate water. वो अपने surface से water evaporate कर देता है. Clothes are wet from the surface, तो surface से water evaporate करेगा, water loss होगा, so it is known as evaporation. Now, what is the basic comparison between evaporation and boiling? First thing is evaporation can take place at all temperatures. किसी भी temperature पे आपका evaporation हो सकता है, but boiling at fixed temperature means because it has boiling point. So boiling के लिए you have fixed temperature, but for evaporation you don't need any temperature. It can take place at any temperature. Say at 20 degrees Celsius, at 30 degrees Celsius, maybe low or maybe more. It depends, but it can take place at any temperature. Next, takes place on the surface of the liquid. Liquid के surface पे होगा. That's why it is known as surface phenomena. Therefore, evaporation is known as surface phenomena. But boiling takes place throughout the liquid. Boiling पूरे liquid में होगा. For example, when you boil the water, the whole water will be boiled up. You cannot touch the boiled water. But when you heat the water, you can put your finger inside the water. Is that so? आप जब वाटर को हीट करते हैं तो आप फिंगर अपने उसमें डाल सकते हैं फॉर अ सेकेंड ओनली. But when you boil the water, you cannot put a finger in it because the overall water is heated up. Now, in evaporation, no bubbles are formed, but in boiling, bubbles of steams are formed. Next is decreasing atmospheric pressure. When you decrease the atmospheric pressure, rate of evaporation increases. This point will be later on discussed. Now, we are saying that evaporation takes place on the surface. Surface पे evaporation होता है. If you see that in a sea, समुद्र वाला sea or river body any, so what will happen? The sun is everywhere. The sun is everywhere. That means the water is evaporating. हम हमेशा बोलते हैं water is evaporating because sun rays are striking on the surface of water, and at the surface the water converts into water vapor. Fine. But when the surface is heated up, the lower bottom is cooled. It is not heated up. The lower water is not heated up. Only the surface water is heated up and converts into water vapor. That's why it is known as surface phenomena, because therefore evaporation takes place from the surface, not from the bottom or throughout the liquid. Because when you dive, might be possible that on the surface you feel the liquid is very hot, but when you go deep into the sea or in the river, you feel that the liquid is cool or cold. That means the evaporation is taking place on the surface only, not throughout the liquid. But when we talk about boiling, the water is boiled throughout. Means water हर जगह से boil होगा आपका. Now, see some illustration evaporation boiling में. That evaporation occurs at the liquid vapor interface. Means this is your water, fine, at 20 degrees Celsius. Due to warm air, the water gets evaporated, and these are the vapors which are showing over here. But the overall liquid below the surface is cool. That is evaporation. But when we boil the water, there is a contact between the solid and liquid. This is your solid surface and this is your liquid. So there is a contact between solid and liquid, thus heating the bottom also and the surroundings also. Fine. Due to this, it reaches to its boiling temperature. So boiling is not a surface phenomena, but evaporation is a surface phenomena. And see what it is written over here, that boiling water at 100 degrees Celsius. This is the boiling point of water. Now, what are the factors that affect the evaporation rate? We have studied what is boiling, what is evaporation, but how and what are the factors that affect the evaporation rate?
First is surface area, second wind speed, third humidity, and fourth is temperature. Now first see the surface area. Greater the surface area, greater will be the evaporation. Means आप जितना ज़्यादा बड़ा surface area लेंगे उतना ज़्यादा evaporation rate ज़्यादा होगा. For example, आप क्या करें, आप terrace पे जाएं, आप water spray करें. You spray one bucket of water and observe what will happen, that the water evaporate quickly. But keep one bucket of water side by. You don't have to throw that one bucket of water. Basically what you have to do is take two buckets of water, fine, one in the bucket only and one that you throw on the surface. So when you throw the water on the surface, the water which is on the surface will evaporate faster, but the water which is on the bucket will not evaporate. See through a video. To check the effect of surface area on evaporation, take a glass and a plate. Pour equal amount of water in both. Put them out in the sun for an hour. Observe what happens. In which of the two does water evaporate faster? The water evaporates faster from the plate because plate has larger surface area than that of the glass. To check the effect of surface area on evaporation, take Now a it is glass repeating the and a activity. plate. See again. Pour equal amount of water in both. What she has done, that she has put the equal amount of water in glass and in the dish. So the dish has a more surface area. So when the dish has a more surface area, what will happen? The water will evaporate faster, but in the glass the evaporation will be slow. In both. Put them out in the sun for an hour. Observe what happens. In which of the two does water evaporate faster? The water evaporates faster from the plate because plate has larger surface area than that of the glass. In which of the two does... You can see that in the dish that the level of the water decreases more as compared to the level of the water in the glass. In which of the two does... Now next is you have temperature. The second factor is your temperature. More the temperature, more will be evaporation. What it means if you have a sunny day, then evaporation will be fast, but if you have a rainy day, then evaporation will be low. Why is it so? On sunny day the temperature is high. On sunny day the temperature is high. When the temperature is high, so evaporation rate will be high. So the drying of clothes will be easier or will be faster in a sunny day. But when it is a rainy day, temperature will be low and then evaporation rate will be low. So the drying of clothes in a rainy day will be at a low rate. So it indicates that more the temperature, more will be the evaporation rate. Now I'll read the same for you. That see, for example, during summers the rate of evaporation is high. क्यों high है? Because the temperature is high as compared to winter. Summers में temperature बहुत ज़्यादा high होता है as compared to winter, due to which drying of clothes in summer and winter is easy. So आप इसको अगर कंपेयर करेंगे कि समर्स में क्लोथ्स ईजिली ड्राई अप होते हैं और विंटर्स में क्लोथ्स ईजिली ड्राई अप नहीं होते. रीजन बीइंग सेम, दैट द टेम्परेचर इज मोर इन समर्स एंड द टेम्परेचर इज लेस इन winters. So if the temperature is high, then the evaporation will be high, but if the temperature is low, then the evaporation will be low. That indicates that temperature is directly proportional to evaporation. This is a sign for proportionality. We are saying that temperature is directly proportional to evaporation. The second example is, in summers the temperature is very high, so the clothes dry easily. यही मैंने आपको बताया अभी. But in winters में क्या होता है? The temperature is low, temperature कम होता है, therefore clothes dry slowly. Now next factor is wind speed. Now what is a wind speed? When you are
what it says, first see, greater the wind speed more will be the evaporation. मीन्स अगर स्पीड ज़्यादा है विंड की तो इवेपोरेशन रेट बहुत हाई होगा. फॉर एग्जाम्पल हम कॉमन एग्जाम्पल लेते हैं. इफ़ यू आर स्वेटिंग, व्हाट डू यू वांट? अगर आपको स्वेटिंग हो रही है तो आपको क्या चाहिए? आज द स्पीड ऑफ फैन शुड बी मोर. अगर आप घर में हैं तो स्पीड ऑफ फैन शुड बी मोर. और अगर आप बाहर हैं घर से, सो व्हाट यू वांट दैट द विंड शुड ब्लो एट द फास्टर रेट, कि विंड की स्पीड बहुत ज़्यादा होनी चाहिए. अब दोनों ही केस में क्या है, व्हेन द स्पीड ऑफ विंड इज मोर द स्वेटिंग विल ड्राई अप. आपको जो स्वेटिंग है वो रुक जाएगी, आपको कूल कूल फील होगा. सो दैट वॉज ऑल बिकॉज व्हेन द विंड स्पीड इज मोर देन द स्वेटिंग विल स्टॉप एंड इवेपोरेशन विल बी हाई. रीड. एंड व्हेन द स्वेटिंग विल बी ड्राई अप, जब आपकी स्वेटिंग रुक जाएगी एंड इवेपोरेशन हो रही होगी, साइड बाय साइड आपकी बॉडी कूल फील करेगी, कोल्ड फील करेगी. बिकॉज व्हेन इवेपोरेशन इज टेकिंग प्लेस इट इज रिजल्ट गिव्स यू अ कूलिंग इफेक्ट. सी, यू वांट दैट द एयर शुड बी ब्लो फास्ट, एयर बहुत ज़्यादा स्पीड से ब्लो करनी चाहिए, सो दैट द स्वेट विल वाइप द स्वेट आपका रुक जाए एंड यू विल फील कोल्ड. ये बहुत कॉमन सी ऑब्जर्वेशन है. जब आप बाहर से आते हैं समर्स में तो आपको बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है. जब स्वेटिंग होती है तो आप या तो फ़ैन की स्पीड बहुत हाई करते हैं, एंड जैसे फ़ैन की स्पीड बहुत हाई होती है आपकी सारी स्वेटिंग वाइप्ड आउट हो जाती है एंड आपकी बॉडी कूल कूल फील करती है. दैट वॉज ऑल बिकॉज ऑफ इवेपोरेशन. हाउ? वी विल सी इट फर्दर. नाउ सेम इज इफ़ यू पुट द क्लोथ फॉर ड्राइंग ऑन अ विंडी डे. आप विंड में जब विंड स्पीड बहुत ज़्यादा है आप क्लोथ को ड्राई होने के लिए रखते हैं तो बहुत जल्दी क्लोथ ड्राई होके आ जाते हैं. दैट वॉज ऑल बिकॉज इवेपोरेशन इज फास्टर. नाउ नेक्स्ट फैक्टर इज ह्यूमिडिटी. What is humidity is means the presence of water content. Water content is water vapors over here present in air. That is moist air we are talking about. So more the water content, more will be the humidity. अगर water content ज़्यादा होगा तो humidity ज़्यादा होगी. So evaporation rate is low. It says that evaporation rate is low. It means, before explaining, I'll give you an example. Suppose it is a rainy day. In rainy day you have a water content in the atmosphere. Fine, atmosphere में थोड़ा water content available होता है. Then the clothes drying will take some time. Clothes easily dry नहीं होते because the sun is not there or the temperature of the temperature of the atmosphere is low. When the temperature of the atmosphere is low, then evaporation will be less. Secondly, there is no wind speed, temperature, then evaporation will also be low. Third, there is humidity. Humidity means high amount of water content available. When there is high amount of water content available, that means that evaporation will be low because atmosphere में already water vapors available है, तो और water vapors जाने के लिए time तो लगेगा ना. So that time reduces the evaporation rate. So it indicates that evaporation is inversely proportional to humidity. Now humidity is inversely proportional to evaporation. 1 upon means inversely proportional. But if you are writing wind speed is directly proportional to evaporation, means अगर हम reciprocal नहीं कर रहे that means it is directly proportional. But अगर हम reciprocal कर रहे हैं that means वो inversely proportional है. So temperature, wind speed and surface area are directly proportional, but humidity is inversely proportional. Now what are the effects of evaporation? The basic effect is cooling. So whenever evaporation takes place it gives you a cooling effect. Now simple activity that you please do it. You put some drops of nail paint remover. This nail paint remover is known as acetone. It is known as acetone. Now when you put acetone on your hand or your palm, now what will happen, that the acetone will disappear. Acetone disappear हो जाएगा. जब acetone disappear हो गया, what will happen, that you feel cool. Means the region of your hand where you put the acetone will feel cool. So it is because evaporation leads to cooling of objects. evaporation हुआ वहाँ पे, आपका एसीटोन बहुत जल्दी इवेपोरेट हो गया. जब एसीटोन इवेपोरेट हो तो उसने क्या किया, आपके बॉडी की हीट मीन्स आपके पाम की हीट ले ली एंड आपको एसीटोन की कूलनेस प्रोवाइड करी. नाउ व्हाट हैपन्स इन इवेपोरेशन? इवेपोरेशन ऑफ लिक्विड कॉजेज कूलिंग. व्हाट हैपन्स, सरफेस मॉलिक्यूल्स एब्जॉर्ब हीट. सेम एसीटोन रिमूवर आपका बॉडी की हीट एब्जॉर्ब कर रहा था
इंक्रीज द काइनेटिक एनर्जी ऑफ मॉलिक्यूल। आपकी बॉडी में काइनेटिक एनर्जी थी, वो उसको इंक्रीज कर रहा है। किसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करेगा? एसीटोन की इंक्रीज करेगा। जब हैंड पे जो एसीटोन था उसकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हुई, बट आपके हैंड की काइनेटिक एनर्जी डिक्रीज होगी। सो जिसकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगी वहाँ पे डिस्टर्बेंस ज़्यादा होगी एंड वहाँ पे हीट ज़्यादा प्रोवाइड की जाए, वहाँ पे ज़्यादा हीट इवॉल्व होगी। ठीक है, बट अब आपके हैंड की काइनेटिक एनर्जी कम हो गई। जब आपके हैंड की काइनेटिक एनर्जी कम होगी, बिकॉज आपकी हैंड की काइनेटिक एनर्जी किसने ली? एसीटोन के पार्टिकल्स ने। सो एसीटोन के पार्टिकल्स हीट अप होके इवेपोरेट हो गए हैं एंड आपके हैंड को कूलिंग इफेक्ट दे गए हैं। सो एस्केप आउट इन द गैस वाटर वेपर, डिक्रीज द काइनेटिक एनर्जी ऑफ द रिमेनिंग मॉलिक्यूल्स। Second example is when in summers we usually keep water in earthen pots. हम सब अपने घर में एक earthen pot रखते हैं summers में। क्यों? Because when you keep the water in the earthen pot, it will always cool down. यही फैक्ट है, क्योंकि हमें पता है कि हम earthen pot में मतलब मिट्टी के घड़े में अगर पानी रखते हैं तो वो हमेशा ठंडा होकर हमें मिलता है। रीज़न क्या है इसके पीछे का? दैट इज evaporation. But how it takes place? Now see it through an diagram. What it have that these are the minute holes, बहुत tiny holes होते हैं आपके earthen pots में जो आपको visible नहीं होते, but due to that tiny holes the water becomes cool. How? This hole helps you to take away the dry air. मीन्स आपके पॉट में जो ड्राई एयर ब्लो इन होती है, जो वाटर की हीट होती है वो इन पोर्ट्स के थ्रू बाहर निकल जाती है। फाइन, जब इन पॉट्स के थ्रू ड्राई एयर आपकी बाहर निकलती है, सैंड क्या करते हैं? उस ड्राई एयर को बाहर, वाटर की हीट बाहर निकली, वाटर कंटेंट सैंड के साथ ऑलरेडी कांटेक्ट में है, तो कुछ पार्टिकल्स डिफ्यूज कर जाएंगे वाटर के। डिफ्यूज इन द सेंस इज कि सैंड आपकी सॉफ्ट थी, मीन्स आपका अर्थन पॉट आपका ड्राई था, अब वो वाटर के कांटेक्ट में आ रहा है। धीरे धीरे करके क्या होगा? आपका वाटर जो है पूरे अर्थन पॉट पे वेट होना शुरू हो जाएगा, डिफ्यूज़ करना स्टार्ट कर जाएगा। एंड बट साइड बाई साइड क्या होगा? आपकी जो हॉट एयर थी वाटर की वो होल्स के थ्रू बाहर निकल जाएगी। तो अब क्या होगा? काइनेटिक एनर्जी अंदर कम हो गई। तो धीरे धीरे क्या होगा? जब काइनेटिक एनर्जी अंदर कम हो जाएगी तो आपके पॉट में कूलिंग इफेक्ट आना स्टार्ट हो जाएगा एंड इट इज़ नोन एज इवेपोरेशन। बिकॉज वो जो ड्राई एयर थी वो बाहर निकल रही है, आपके अंदर चिल्ड जोन डेवलप कर रही है। सो ड्यू टू दिस exchange of hot and cold, it is known as evaporation, which leads to cooling of your water inside the earthen pot. Now see, in an earthen pot water gets evaporated quickly through the pores, वो pores के थ्रू evaporate हो रहे हैं। cooling is caused by evaporation, evaporation से cooling हो रही है। some heat energy, जो heat energy आपकी water में थी वो यूज़ की जा रही है किसके थ्रू? इवेपोरेशन के प्रोसेस के थ्रू। बिकॉज जब आप पार्टिकल्स को मूव कराएंगे तो आपको वहाँ के लिए एनर्जी चाहिए, तो जो हीट एनर्जी आपके पार्टिकल्स की है, वाटर पार्टिकल्स की है, वो उसे बाहर लेके जा रही हैं। एंड जब वाटर की हीट एनर्जी बाहर जा रही है, तो हमने भी पीछे देखा था डायग्राम में, अगर किसी पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होकर कम हो गई है तो अल्टीमेटली क्या होगा? वो आपको हीटिंग इफेक्ट से कूलिंग जनरेट कराएगा एंड इट इज़ नोन एज इवेपोरेशन। नाउ what we have studied is latent heat of vaporization, evaporation, factors affecting evaporation and effects of evaporation. So you have a question that we will all wear cotton clothes in summer. हम summers में cotton clothes wear करते हैं, क्यों करते हैं ये आप मुझे बताएंगे। Next, we use coolers in summers. हम summers में cooler यूज़ करते हैं but not in rainy season. but rainy season में नहीं यूज़ करते, क्यों नहीं करते ये भी आप मुझे next class में बताएंगे। That's all for today. Thank you.